إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صنفان من أهل النار لم أرهما قوم كأذناب البقر يضربون بها الناس. Muazzaz hazirin, ar murubbi hozorot, mor muhtaram bái o dosto, Allah tabarak wa taalar behandar cúkur. Allah añárar de añárare rahám goijjé, korom goijjé, doya goijjé. Aijja duniyar fitanar zobanar mazé din óile maincóttu bezar lage, ocánti lage, perecani lage. Mone no hoó, gali aiyóre. Onegane dinor hotábatta hoilé gaar mazé guccá aiyé, bezar aiyé. En taimot Allah e añárare rahám goijjé, korom goijjé, ecár nomaz forar baade. Alhamdulillah. Añár uzure yó Kuran edde hadisor onorare feddoman hotá hoiye, Kuran edde hadisor tafsir gorí diyé, onorare kessú torjuma gorí, onorare zeddúr buzón asé, zeddúr buzaiye. Mogor waz fúnile to bála hoibo. Tuáñra aiyóre loi zagói. Buzurg ókkolore, tuáñra añáre hoó de ki, añáre koi zaibo. Buzi zaibo. Zon abuza asé, unore buzar tá fore. Bormar mazé añára nitto mone gorí, gorí ki, boro uzu bari añí no zane de ne? Zane, añára matir din no buzé de ne? Buzé. Tóile buzé ki hoór fore? Goru ziyán no ziyán hoó goru. Mane to mane busto. To kya baat hai? To yaiyo goru uddecco óilo gorure hábulur bicót mozbut gorí bani. Morore mujure bolla age zaiyóre bec gorí sóli faribolla hál. Munikka usa lodi are hára ode bolla. Joldi gora na naki nola. Kene goru lel musore mora mon naile otu ki mare? Bari mare, mare naki no mare de? Mora mare busto, yaiyo ara nazam kila. Allah tabarak wa taala añáre monarare duniyait de berai de ekkán imtihan de. Allar maincé hoiyé de, mor bonda ibare duniyait de berai de imtihanor mazé zodi fas ói gile Allah tabarak wa taala jonnotot dibo. Imtihanor mazé zodi fas ói gile manúic ibare hore dibo? Hore dibo? Jahannamot dibo. Mor musolman bái o dustó, házur bicár goru zodi bano bano goru dóri gile, házur bicár mazé goru ibare nuwar dóri gile, 1 bosór, 2 bosór, 6 bosór bade, yar bade goru ibare beci gussa hára nai na hára. Hára nai. Kiyá ibare ki hoóde? Ham no de, mor muhtaram bái o dustó, ar hár boin dunya, ar mot zettún foijjonto no aibo, hettún foijjonto ar zindigi zoribo de. Mot aiyónor bade ar zodi duniyar mazé betar goijjí de gile, gorur nam zodi lurgi goijjí de gile, goror mazé sektor funde bóut ekki de gile, ar dinor mojlisor mazé no aiyé de gile, Kuran ar hadisor tofsir din zaga no aiyé de gile, kal kiyamotor maidon mazé Allah tabarak wa taala aiyé de marare, endilla behesto dibo de zano de, añára bekkún hore dibo de. Hore dibo de. Jahannam. Goru zan zara e goru kibare fekbon to? Yaiyo añárare jahannamor fua diba hore fekbon to taibo. Ibar mazé bekkún ki dibo de? Dalibo de, ki dibo de? Dalibo de. Mor muhtaram bái o dustó, zar zar mozé zar tohiyar gora foribo de, añára hindilla gora foribo de, bar wate niye goi. Januar ottu age añára fara buli goi. Imandar manúcor tún, imandar manúcor kobor bútore iman tákanor bade, imanor hotá hoónor bade, imanor mujibot change ói faribo. Dinor hotá change ói faribo. Buzí no fari, añára boro borbad, añára boro borbad, duniyar mazé hono kiya nai, hono kiya nai. Mosjidot zai ar dui mari dile, in kobul gore na, gore na? Kobul gore na, gore na? No goribo. Kiyá? Añárar bútore imani gairot no táke, zodi gile namaz folla de hono din no óibo. Aibo na de? Mor muhtaram bái o dustó, aijja ekbar soro bana abar Kuran to hotá buli de. Hotá soro, hotá hotá. Soro bana abar to. Ama, añí to namaz fori, alam dara fori, mera bi fori, añí to namaz fori. Inde Arbi zubanor mazé fori zargói, mogor dinor motolob zane no buzi. Agor zodi motolob in zodi buzitam buli ar motolob namazor mazé arekka moza no óito né? Namazor mazé arekka moza no óito né? Añí zodi namazor mazé mani buzi buzi, mani buzi buzi, buzi kerati fori óitam, motolob namazor mazé arekka moza no óito né? Namaz barbar foitto mon no óito né? Ebadot, Allar ebadot barbar foitto mon no óito né? Ekbar hoya. Mor muhtaram bái, dustó, Allah tabarak wa taala hár kolbor bútore hottá, kolbor bútore, hár kolbor bútore hottár hotá Allah tabarak wa taala zehén dali diye. Baba bóle bazi. Kerator mani óilde, nomazor mani óilde buzí faijjé. Aijja kerator zodi mani den den buli yore, añáttu nomazor mani ar ekká moza no óito né, Allar ebadot gorí diya tuáñr bec goittó mone hoito na. Mor muhtaram bái dosto, dini mojlisot no aiyé de Allar banda ól, endilla mosjidot nomaz foitto no aiyé de Allar banda ól, endilla zore de ekká mare de hanor uore zagói de Allar banda ól, kerat no zano zodi le to nomaz foitto mone hoibo né, nomazor mani no zaibo né. Aibo né bade? Honodin aibo, honodin ne? Honodin aibo? Honodin ki aibo ne? Honodin aibo? Mor muhtaram bái dosto, Allar ebadot goitte hás gorí sóiyi gorí gora foribo, Allar ebadot gora foribo. Allar zodi ebadot zodi sóiyi gorí gorí zodi gile, ebadotor bútore hámaká moza aibo, hámaká moza aibo. Onegani Allar ebadot gorí tomar mone hoibo. Onegani Allar ebadot gorí tomar mone hoibo. Kerator sóiyi gorí gorí gile, kerator mani buzí gile, nomaz ar hote nomazor bútore bare de bútore de ruwan ki asé, foroz asé de, iín alhamdulillah, iín óile de ruwan zodi gile, nize halali rizik háiyore, nizor jisim asé de iyanore bare hái zodi gile, onegani ebadot goríbolla mone hoibo, onegani mosjidot zaiyore Allare sójda goríbolla mone hoibo. Hoibo naki no hoibo? Hámaká hoibo. Añárar torika sóiyi nai de, halali rizik sóiyi nai de, añárar ham sóiyi nai de, dinor ham gora sóiyi nai de. Endilla nize zin niki hamaidde sóiyi nai de. Iyanor zoriya añárattú nomaz foitto no hoó de, nomazor moza nizor bútore no hoó de. Buzá foribo. Asól gorí hotá. Mor muhtaram bái dosto, niyot zodi sóiyi gorí gile, hámaká guarantee de hotá. Allar ebadotor maze hámaká ki aibo? Moza aibo. Ek buzurg rasta bái zaibo. Kibá zaibo ne? Rasta bái zaibo, 5 wokto ki loibo? Faní loibo, rosi ekká loi balti uore. Rosi loiye, balti loiye. Buzurg sábe faní lagai lagai to mala fakkor maze foóñse. Fakkor maze foóñsite foóñsite, e fakkor maze zetót foóñse, balti loiyóre, rosi loiyóre, rosi loiyóre, balti zetót maze fakkor mariye, faní tuli bolla di badi, rosi gan di balti ba faní maze fori giyói. Kiyót fori giyói? Abar ma fori giyói. Mor muhtaram bái o dosto, hetún maze Allar banda íbaye bout hosari gorí faní loibolla, faní loi no fare. Balti uore gorí faní loi no fare. Rosi di fori giyói. Yar bade beci hosari gorónor bade perecani ói zai. Yián to faní no loi, wafes za cúru goijje. Zai zai hoddúr zai giyé hetún maze. Hoddúr zai foóñse. Hetún maze hoddúr foóñsanor bade uggwá horin aiyé, uggwá ki aiyé? Horin. Horin. Brahma horin asé diya? Horin aiyé. Horin na lokkor, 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 lokkor. Tiraiccá horin. Mura tulani aiyóre taratari fakkor maze faní háitolla zar. Faní háitolla zar, tomar giyé hetún maze. Uor mikká zar, tomar Allar Rosul sónor bade. Allah tui ki maijjé hono hobo, Allar januar kore. Allah tui ki maijjé hono hobo, Allah tabaraka wa taala. Horine faní hái no fare de yiánor zoriya. Allah tabaraka wa taala fakkor he dur tarattu faní de tuli gore. Horinore Allah tabaraka wa taala faní hábaiya. Kiyóre faní hábaiya? Horinore faní hábaiya. Etún maze Allar buzurg sábe hoó de, Rabbul Alamin, insánor dam tui beci raikké sóddo Allah. Insán hoóde kibar mortaba beci óito sódda na. Añí aró ahér foigambor jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummotor bútottu ar dam gyan nai, oi ummotor damot fore ar dam gyan nai. Tui insán hoóde kibar dam beci óito sódda na. Etó mazé Bilgabi Allar torfóttu abas aiyér de, ó mor banda, tui faní labi somare mor uore takat gorí faní no faiyós, mor uore ekin gorí faní no faiyós, rosiyate balti mazé ekin gorí faní no sodde, mor januar fori dibe faní no sodde, mor uore takat gorí ekin gorí mor faní, e fak fak faní aijja sini ama goriya, mor Rabbul Alamin to fori dibare, fak fak tola to faní fori dibare, ebare faní ama goriya. Subhanallah. Mor muhtaram bái o dosto, aijja uggwá insánor dam Allah tabaraka wa taala beci raikké de diyo, e diyo, insánor dam beci raikké de yiánor mazé, niyotor mazé gorbor óiye yiánor zoriya, Allah tabaraka wa taala ibare faní zora diye, zibar niyot bála accíl, ibare balti zora accíl, rosi zora accíl yiánor mazé, Allah tabaraka wa taala manúic ibare, e horin ibare, fak fak tola to faní tuli de, abar e haba, haba e de. Ehón Hudaybiya asé naki nai? Asé na? Asé. Asé. Mogor añára dui dega Allar ebadot hone giyé hoi, Allar uore kin goijjé hone giyé hoi. Allah hábaibar de, Allah maribar de, Allah izzot dibar de, inde kin añárar kolbottu hone giyé hoi. Dile ekin gora foribo, zubane ekrar gora foribo. Kolima forile, foto boro boro bekkune kolima fore naki no fore? Mor muhtaram bái o dosto, kolima fori fori moza gorir, kolima fori fori guna gorir. Allah to en hoiye, Allar foigambor en hoiye. Guna goro, Allar ki so? Ki so re? Maf so. Ajiz boni, komzur boni, nizore nizor zonno zillot boni re, ajiz komzur boni re, Allah tabaraka hát tulo dóri re, Allah tabaraka wa taala aiyé de gunare maf gori no dibo? Dibo na? Beci dibo. Mogor añára zodi sói gorí zodi Allar dorbar tuwa gorí zodi gele, zindigi bór goijjé de guna zodi samare rakí de zodi gele, to moutor hale añí dorbar halot kene bana gorba de? Onora bái fone, aijja dinor mazé sowab hoón goijjé, guna hoón goijjé, bála amol hoón goijjé, bura amol hoón goijjé. Nomaz dinor mazé, dinor mazé tomar fañs wokto, hoó wokto goijjé. Monot asé na monot nai? Ebadot, nizor ebadot, Allar mosjidor mazé nomazor wokto ebadot nai. Ki wokto? Nomazor wokto ki nai? Ebadot nai. Aijja añára en nomaz, ze nomaz Hozrote Jibrail alaihissalamor háte foijjonto Allar foigamboror hátor mazé no de. Allah Rabbul Izzote Hozrote Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Allar foigamborore, Allar Rosulore Allah tabaraka wa taala Meraj Corif loi zaiyóre nomaz hín gora diye. Nomaz hín Allar foigamborore hár zin lage. Allar foigamborore Allar nam loiyóre bade nam lekí raikké. Lekí raikké na raikké? Hozrot Adom alaihissalam banai raikké, ere nam lekí raikké. Foigamboror hár, foigamboror. Hozrot Adom alaihissalamore duniyait bulai zonor bade guna de to gori belaiye, gun nungura hái de, gun nungura de to hái belaiye. Etó nomor de to ma duniyait di belaiye. Ar toba goitte goitte Allah toba no kobul no gore de nomor de. Allah Rabbul Izzote toba mage de, Allah toba mage de, Rabbul Alamin. Tor namor bade ya kanu nam dagor to asé wa. Wallahi, anda beci tor hás ki wa, tor hás nobi kol de kol wa. Wallahi, ibar usila loi amar guna maf gori de. Ibar usila loi ar guna ki goriye? Maf gori de. Foigamboror nam dóri wadi wadi Allah tabaraka wa taala Hozrote Adom alaihissalamor guna maf gori de na gore? Buzzo na? Hé, foigamboror ummot na. Ore de. Héndilla foigamboror ummot ónor baade, ar fañs wokto nomaz foille 50 wokto nomazor zuab dedde. Allar fuain añára sahaba óine. Hoó na? Allar fuain añára honó beraite giyé de. Añára giyé de Allah. Mor muhtaram bái dosto, ekkán gura amol goille 10cán neki der. Ar ekkán gura amol goille ekkán gura guná dedde, ekkán guná dedde. Allah añárar ekka ekka ham gorer na, naki beci ham gorer na? Ekkán guná goille ekkán guná lekédde, ar ekkán zodi bála amol gorí dile 10cán suwab lekédde na? Fañs wokto nomaz fori dile 50 wokto nomazor suwab lekédde na? Lekédde na? Allah Kuran mazé formar, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Ó mor banda ókkol, ze maincé nomazore ki goribo, kaim goribo, nomaz fore manúic honodin gura ham gori no faribo. Ki gori no faribo? Nomaze manúic ókkolore gura hamottú, fahcai hamottú, ze hon roikka guná ham asé, héndilla guná hamottú Allah tabarak wa taala manúic ibare ruki dibo. Zibare fañs wokto nomazor pabondir sáte goribo. Nomazore nomazor dilla goribo. Nomazore nomazor dilla goribo. Kintu gire Allah tabarak wa taala aiyóre donara hámaka hámaka burai tuli dibo, no dibo. Allah garanti di hoto kore dibo. Ere zodi ere zora borabor zodi boddimani gore, zodi manúic iman no gore, ki zaibo? Iman zaibo, mor muhtaram bái dosto. Hétolla nizor niyot, hár woktor mazé iman ziyán asé, yián niyot ki raká foribo? Thík raká foribo. Nomaze manúic ókkolore buraittú ki gore de? Balair torof ane de. Nomaz fore de manúic ibare, manúic ibare honodin burair torof mail no goribo. Goribo de? Ere manúic ki hoó de ki Allah, silla zona, tin din zona, hoó naki no hoó? Cólla hoó de. Agor agor akabir ókkol zin accíl, buzurgane din ókkol zin accíl, ebadot gorí Allar banda ókkol zin accíl, in beggúnore nomaze faida diyé de yiánor zoriya. Ki faida diyé de? Nomaz foijjé, nomaz mozin amol goijjé, Allar Kuran mozin amol goijjé, hádis mozin amol goijjé, nomazore pabondir sáte goijjé, tahajjudor nomazore no cúre, endilla nomaz zeto wokto asé, hoto nomazore no cúre, yiánor zoriya, nomaze manúic inore faida diyé de yiánor zoriya, duniyar na, duniyar foijjonto di, duniyar hótom foijjonto Allar banda ókkolore nomaze faida dibo. Ki faida dibo de? Nomaz forer de nizore hárttu faida óibo, iman taza óibo, nizor iman asé de yián, kolbor bútore iman asé de yián, onegane taza óibo, onegane Allar ebadot goitto óibo. Onegane ki goitto óibo? Ebadot goitto óibo. Córo ekkán gótona. Dóro, ek góror mazé uggwá maiyafua, zamai hamot giyé, zamai hoçé giyé? Hamot giyé. Hamot giyé. Maiyafua ekká cúndor cúndor mikká, ador lage mikká. Mor muhtaram bái dosto, fottí din juan fua uggwá hítar dhakot tuáñri za. Maiyafua dekíle mottor, añára maiyafua hoito Bormar mazé, zodi mottor tenga hát dile mottor diya, ó baba, añára ita hoddúr Bormar baba. Suk lamba no dekí hoito de. Itare enga suk lamba ya. Mogori loi hát diye diya no hoibo. Ine hoito ine. Ona maiyafua hás kaya becha. E berai nai, e dekka bassa na, ami mottor age hát diya hoibo. Oni ki ami thage diya. Sai ro hota buje. Gor buje. Ami sai ro hota thage la borde. Sai diba iye. Bela nai, ete mane dute huri dute na. Abar age hát dibo, ore naki no, bicar no goribo. Ki no goribo? Bicar no goribo. E besara barbar, barbar itar góror duarot zai zai, barbar itar góror rokka gore. Maze maze siri ekkán leki leki dibo de. Fata. Ene goitte goitte maiyafua to beci porhezgar maiyafua, dini maiyafua. Nomaz no fore, din cúa haram óiye, haram óiye. Cúa haram óiye, hoto fora zagar fore, fottí din ar dua faiye. Ene gore side kamare, ene gore nella gore. Te e zomanar añára nella manúic óile kengori añára? Nella manúic óile kengori añára? Añárar musalai tar dine ene fai. Hono din hoibo? Hoibo. Ar uggwá zodi juan fua óiye, biya ta uggwá maya fua zodi aire kengori añára to dile. Beçaye to zane de aijja aijja moro lage. Moro moro to lage dosto. Maiyafua zeén dindar, nizor cúar yáttu dindar. Nizor cúare hoó de, mor bibi. Tore ere fottí din mor fua báiye, siñçi fatari fatari, aijja tui ekkán fitara de fataiya. Tui ekkán aijja hana de fata. Ítara de fata. Hósile to no, hósile to no. Hósile to no. Hoó ma, ítara ekkán de ma. Hoó fata. Añí zeén hoiyé de. Hoó de kilogram hoó. Hoó de jagor. Morot fua ítare córot dibi de. Ar cúaror fúañti tui zodi mosjidor maze fottí din fottí din zai, 40 din zodi ar cúar bizi bizi zodi nomaz fori faijje de gile, hodin? 40 din. 40 din nomaz fori faijje de gile, tottú ziyán arzu asé yían tui ki gori faribi? Fura gori faribi. 40 din nomaz forar baade. Córot ekka ekka asé na kintu? Bout beci asé. Beci asé. Hono tar hono muattú gas kari no hoó. Tottú edún tiya diya foribo, tui ar gor taigar bide, en hoiye na de? No hoó. Maiyafuar cúare zeén zeén hoiye, maiyafua ne en leikké, lekonor baade maiyafuaye siñçi yián morot fua ibar hañse fataiye. درد دل کس کو کہوں، کوئی تو غمخوار نہیں، اے خدا تیرے سوا کوئی مددگار نہیں۔ Morot hattú zadde? Allattú. Allattú, hattú zadde? Allattú. Ar hoddé zai? Bondattú hattú zadde? Yá dóra to ani ki ó bar me hali ma de zai. Tumi dekho, tumi dekho. Ide hoddé zai morot? Allattú. درد دل کس کو کہوں، کوئی تو غمخوار نہیں، اے خدا تیرے سوا کوئی مددگار نہیں۔ Allar bandi híba yó dindar maiyafua, Allar banda híba yó dindar morot fua. Allar saitara saito goríyore, aijja baijja manúic ókkol rakíyore, itare jor ói furai faitto na ki no faitto? Faitto na de? Farar manúic bekkún óiyore híte aiyore héren morot diya, mor góror mazé diya, en óiyore híndilla hosile furai faitto na de mazé. Hosile no furaiyore, Allattú modot saá de Allar bandaye, Allah tabarak wa taala modot, modot gore. Modot ki gore? Modot gore. Allar banda íbaye zettót mazé hono siñçi héng gorí legi diye, ar maiyafuaye hítare héng gorí félaiye, rakonor baade ite hoó de híba na modot no mora. Mora de hono tiya dito no hoó, mohor dito no hoó, dukan goitto no hoó, mosjidot zaiyore híbar cúaror fúañti, fottí din fañs wokto nomaz, 40 din foijjonto foitto óiye diya. Hodin foijjonto foitto óiye de? 40 din. 40 din. Mor muhtaram bái dustó, ite siñçi fonor baade, yar baade maiyafuar cúaror fúañti, fottí din ki gora cúru goijjé? Nomaz fora cúru goijjé. Ek din, dui din, tin din, sair din, en goitte goitte, ze din niki 40 din furai giyé goi, 40 din furanor baade maiyafuaye siñçi arekkán legiyóre tar hañse fatar. Ó mor fua, ibá niki mor góror mazé giyóre bík mati de mor fua, ibáre mui córot di dór mor fua, tottú aijja 40 din furai giyé goi, 40 din furai giyé goi, aijja tottú 40 din furai giyé goi, mui de yián córot dilam, ziyán córot dilam, ziyán wada goijjilam, yián mottú fura gora forer, mottú fura gora forer, tottú tor 40 din mottú dilam dua, taim yián furai giyé goi, furai giyé goi, tottú ziyán mone hoó, yián gori Allah boli, yián Allah boli, mui razi así. Yián Allah ki asé? Razi asé. Razi asé. Hare hoó de? Mottú hoó de. Haré hoódde de? Morot tuáñre. Maiyafuar siñçi yián abbar hoónor baade, morot tuáñre etún mazé siñçir mazé lege de. Ó Allar bondú, dindar maiyafua, tui zeén dindar, tor cúar yó to dindar. Añí hoóira, tolla ikká accílam buli dhak dilam, mogor ehón tolla ikká no, añí ehón Allar ikká ói giyói. Allah rahmot korom goijjé, doya goijjé, fañs wokto nomaz foronor zoriya, mui Allar loi didar gori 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 giyói, añí tor hañsé aidam no, tor hañsé aidam no. Nomaz forai de ne? Diyé, diyé. Diyé de nomaz forai de. Mor muhtaram bái o dustó, etolla Allah Kuran or modde, "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Nomaz hámaká, hámaká manúic ókkolore fahsha ottu, burai ottu, ze honó ekkán guná hamottu, Allah tabaraka wa taala ze ebadot goittó, ebadot goittó gile hámaká, hámaká rukibo na rukibo? Rukibo na? Rukibo. Beci rukibo. Házar wakiya to asé, niyot rukí de. Mogor niyot mita foribo. Sáta foribo. Te nomaz foijjé de sirif kiyór zoriya? Ar ekzonor bidi hásil foribo. Allah tabaraka wa taala ebadotor mazé to moza aiyé goi. Allah taala to rahám goijjé, korom goijjé, yiánor zoriya nizor bútore ekkán bura ki accíl, niyot accíl, yiánore nerai di, Allar loi didar óibo de, Allar muhabbot didar kolbor bútore zomi giyé niki? Abadi din na for, ar kana daba daban. Gorom mazé sotto mongile. Allar muhabbot ar bútore hoibo né? Hoibo né? Hoibo. Honodin no hoibo. Ana dagile, Allah ana dile duniya dagi raikké, no? Dengare duriye. Ar endilla manda no óile Allah duniya dagi raikké to ki? Hoó naki na, sabba, sabba. Há. Mor muhtaram bái dustó, añárar endilla imandar Allah duniya dagi raikké to no. Añárar din Allah tabaraka wa taala honodin zorurot nai. Allah ille ki sakkar na oli na. Añárar iman ille kengori bole bái. Allah to ar dine iye. Balabe. Mor muhtaram bái dustó, roza buli bana rai bái. Hono bondaiye niyot yián no rakiya, mor fua 10 klas fora foribo, digri loibo, yar bade mor fuaye sori goribo, mor ki goribo? Hamaibo, salaibo, e niyot honikka gore na? Honikka tumi niyot asé na? Honikkar ma bafor dilor man niyot nai. Tar zindigi gan ki óibo buli gore? Cúndor óibo buli gore ki gore na? Fora dór naki no? Aijja fuaindóre amodi dahái mane honikka fora dita gore? Nai. Mor muhtaram bái dustó, ya Allah tabaraka wa taala to ayat dónara endilla cúndor gori iman wa komzor gori na. Diyar bade nire jabo di nire. Iyan Allah to laf dóna. Allah e dónara duniyar maze hemdar moto gorai de. Yar fura gorai na sá dise. Ar kal kiyamotor maze Allar banda ókkole kiyamotor maze zettót maze hácor bazarot, manúic ókkol bekkúne ya nafsi nafsi gorí de thaimot Hozrote Adom alaihissalamor dorbarot zaibo, Hozrote Isa alaihissalamor dorbarot zaibo, Hozrote Musa alaihissalamor dorbarot zaibo, Hozrote Ibrahim alaihissalamor dorbarot zaibo. Poigambor bekkúnor dorbarot zonor bade bekkúne guraibo de montu. Iín añárar ham no, Allar loi, Allar loi, añára loi beci ekkán hosi ham goijjilam, Allar ekkán beci hosi goijjilam, añí Allar dorbarot zai sual gorí faittam no. Hoibo na no hoibo? Hoibo na? Hoibo. Baba, añáre tuáñre ahér nobi, Allar poigambor janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, ar pura duniyar, duniyar fuzu óiye de, duniyar hótom ówa foijjonto, ere bútore zedún Allar banda ókkol accíl, Allar banda ókkol accíl, imandar ók, gair imandar ók, in bekkún suwari diyé de Allar poigambore, zibá niki 3.5 hát meçir bútore ki hoiye, añí edde honor muhabbot gorí. Etún notún ki no óibo? Mizan kaim no óibo? Jonnot jahannam faisala no óibo? Manúic ókkole foigambor ókkolor hañsé házir goríbo, "Ó Allar foigambor, tui hedún Allar bandare boiya cíndore no, boiya cíndore ne, foigambor cíndore ne, añárar ummot ókkol bóle kabore suwal asé na, jonnot dile zogói, jahannamot dile zogói, ar in bahadur mararin, beirar gorome badal dibayer, zar zar bar, zar zar mode tete, kessú añárar, kessú nagibo, kessú keribo, kessú hasba naibo de, endilla halotin, añárattú badal dibayer, añárare ekka goríyore, zene mane jahannamot dile jahannamot dile do, jonnot dile jonnot dile do, añárare ekka gorí suwal asé na, hono kessú suwal gorí faribo ne? Hono kessú suwal gorí faribo ne? Mor muhtaram bái dosto, Allah Kuran hoiye, nobi hadisot hoiye, nomazore kayem goro, ki goro? Balair hukum goro, buraittú mana goro. Tui hono hono hote, Allah dari Kuran for, nobi hadis for. Balair hukum goro, buraittú mana goro. Hono naki no hote? Yara goro, bolu ki hote? Abore lomba no hoiyo? Bemare ki no hoiyo? Beta no hoiyo. Hono naki no? Are, zar gua je te moro. Zar gua je te are ki hoiyo ne? Hondilla zobon aile mor muhtaram bái dosto. Fozor ottu mane mili zaibo somot ar gura daki dibo to no hobe. Ó bái, esra no hobe, esra no hobe. Hoito no hone? No ho. Mor muhtaram bái dosto. Iman, añárar iman hozur komzur óiye bái. Añí nomaz foitto góror maze, mosjidor maze zai fari, mor dagottu areggwá bái dundá cek gorí gorí de. Ar fañs wokto nomaz folla fori ore, fañs wokto Allar torfóttu dak der de. Allar gór mosjidor maze ere hono giya gór ducmani bolla toiyar óibo na. Honikka toiyar óibo na. Honikka toiyar nai. Mor muhtaram bái dosto, ar niyot zodi sóiyi ói gile, niyot zodi sóiyi ói gile, e nomaz zodi purno no ói gile, uggwá sójida kobul ói no óibo. Hono sójida, eggwá sójida no óibo to. Uggwá sójida kobul ói gile Allah tabarak wa taala uggwá sójida ibar bodole Allah tabarak wa taala ayat dara jonnot di fare naki no fare? Fare na? Mor muhtaram bái dosto, ek góror maze manúic uggwá sur goittó giyé, ki goittó giyé diya? Ek bazaror maze singa diye sur goittó giyé. Singa dite thaimor maze baicá loi, baicá loi hoó de, hoó de, hattú bazar hoó de, ibá óilde boro ki? Bozzi. Baicá hoó de mor ze hoó, nehayot uggwá gorib, háite óite nai de, ar zibá niki híndilla farar maze sirif ebadot gore, Allar ki gore? Gulami gore. Ite singa de de fúner, ite ki gore de? Fúner. Ite hoó de suri goille de, dui sair tiya aní dile otto dile na. Tui bisarare dam loi no mare hojjo. E hotá yián, hotá yián zodi mani liya, hoile to hotá yián zodi e kuare ham loi di, eta ki boli de? Ham loi di kiya? Ite zodi hono mosjidot zai ebadot goijje, hon na ariya, ki bujje de? Maincé tuwai di fore di tara zodi faile, baicca de zodi jam faile, te kuar ham boni ure. Ite hotá yián amol gore, singa de zodi singa de dui de wapos oi giye. Ar amar mosjidot zai, jubba golai diye, diba de sonna de. Ebadot gore, gore. Kurai kun mara ba soja de, ki mara ba? Kurai kun di sai na. Kun mara ba mare. Ukore jokko, ukore jokko mara pai na lage. Ke yo mosjid re na soja de. Maincé hoó de, "Bái, ki gom diyo?" Ene ebadot gore. Dine raite nomaz pori থাকে। Horo jubana, horo jubana. Há, bor namaz ki lage na boluwa? Ya baba. Ero bolo, faida ba. Roza mari san nai, lungi mari san nai. Ozu no mara to. Edi to ozu mara na. Hade bolo to ozu mara naki? Ki ozu mara bolo de? Foritta bondó ói giyé. Ar tui foritta ete no forto. Foritta no forto. Tui kiyá foritta bondó no for. Sai Jibril Amin. Ó to zure gana de. Allah. Ar ki kessú no di. Añára Kuran, mutawa Allah hoiye, añára to ekka bar hoiye. Tande inki hono to de. Te bobo da na bobo. Ebarat fora tai bobo, mogor mane bobo mare. Oba ere bobo to mane ki hoiya, ori molla ko bobo. Hafte bobo to mare. Molla ko bobo to. Ebarat fora tin fit. Jare jama to bobo tin jama khana horai bobo. Itara mati. Mor bondú, tuáñra bái dustó, ya ayyuhallah banda ibá, cúru goitté giyé bade jama mor mazé cúru gorí, wabe zaiyóre mosjidor mazé, Allah dorbaror mazé sójda goríyore, bacá zar hásil goríbar niyote, mosjidor mazé sójda gorí gorí, dine raite wacá dil zabo dekí. Alhamdulillah, niyot, sabar niyot. Ki hásil goríbolla? Bacá zar hásil goríbolla. Bacá zar bade tar juan óiye, juan ónor bade bacá ye hoóde, mui de wada goijjó manúic goijjó de ki, dor uggwá ebadot gor fore, goribo no uggwá zar goi, ebadot gor goi nile ebadot gor fore, diyum buli manúic goijjó, mottú mor zar goi ba háma ká híndilla bondo ya uibo. Goribo no uibo. Zen, mane en suwar moto, zen galo, en suwar. Mor muhtarom bái dustó, bacár uzur ziba asé, ítara hoó uzur ca. Ekka gori hoó da. Fara gora dur hoi. Ere ita hon fua. Ebadot gora sar fua sai. Hon fua. Ebadot gori fua sai. Iti tuaite, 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 mani to hono tuaite, hodu fara Modina mosjid to zaisa kam goribo. Ere zaisa, imam sabe tala mari gile ita hor kaya goi. Mosjid kaya goi. Ita hor goi ma. To zaisa to logo borabor ki. Oi to. Uti ki to chinuwa? Bento jide. Hina to bento. Bento jide. Bacá zar maha zar wala sonna to lo da ke da. Ebadot goitte goitte, ebadot goitte goitte. Abar de sai zar badi wala, horo to tuai to haro de wala ye. Horo de wala de. Allah. Allah ke na lo. Mor muhtarom bái dustó, hindu okra wariya. Fura diyar bole, sai mutu hore bái de. Hala bole bái de, bole. Dego na? Dego? Hodi na, baba to tuwaiyar hodi na, ha, bái bái de fare ni, abar tuwaiyar hodi, abar dawa hodi. Agar na din bochi. Bole bade berai. Í tuwaiya banna ki gorí faribo? Bái, ei ke loi giyói? Zuwar ekku loi giyói. Uttu ei abar tuwai lagbo ne? Aibo. Eta abar na maga tuwai lagbo na ne? Aibo. Na faribo? Mor muhtarom bái dustó, Allah tabarak wa taala hen zat, hen kader kudrot wala, hen kader kudrot wala. Ze Hudaye duniya foida goijjé zodi, duniya hótom ówa foijjonto Allar banda ókkolore foida goijjé de, ér bútore onora gura duniyat elaka ókkol duri saiyó, hono uggwá maincór siyara loiyóre, uggwá maincór siyara loi, ar uggwá maincór siyara loi, duniya asé né ekka saiyó? Asé né de? Nai. Asé né? Nai. Nai. Mor muhtarom bái dustó, ojutor maze no asíl din din gore Allah tabarak wa taala ek dilla duwa manjor siyara, ek dilla no man mane bajje de, ibare hodo hudaya. E Robbul Izzote ek dilla no manjor ibare hajji di gile, banaiya jinis hodo no re, duniyat to hótom gorar bade, abbar banai di Allah to hono to goribo bole. Hodo no de? Hodo no de? Ibare ekkan no banaite manjor to baba hobe. Inna hodin no banaiya. Banaiya de kengori? Banaiya no hobe. Banaiya ki hobe? Arekkan banaite hor sinta to hobe. Are kole banaiya dile banaiya de. Hobe ki no? Mor muhtaram bái o dustó, Allah en kader kudrot wala, en zat, en zat. Allah Rabbul Izzote duniya foida goríbar bade, ar duniyar maze zeddún insán foida goijjé, edún añárar wala mahluk foida goijjé de, uggware ar uggwá zat no banai faijjé de, uggwá zat no ne. Ar bananor bade, hótom gorónor bade, Allah to hi gora bar banaite, hono perecani óibo fán lage, hono toklif óibo fán lage. En zat no niba. Boiyarore dahán zobon gorí diba kiyóre hén zat no ne. Fanir bútore mas tákile mas asé né nai? Hoi no faron, hén gorí diba kiyóre zat no ne. Aijja añí edde honor bútore Allah tabarak wa taala akil solim donor bade yó ekka gorí Rabbul Izzot asé né nai, ekka gorí báfi gele no fari. Báfa foribo né no foribo? Foribo. Mor muhtaram bái o dustó, Allar banda fúra mosjidor bútore to táiye bái. Ó dada, fúite aiyóre ki goijjé? Mosjidor maze aiyóre bade tar loi mulakat óiye. Cúndor gorí salam der. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salam no der. Ebar to bái. Zibá singa dito de. Mor muhtaram bái o dustó, íte ebadot goitte goitte, ebadot goitte goitte, 40 din ebadot goijjé fán mamela. Ar ebadot goitte goitte, ebadot goitte goitte, tar bútore ebadotor moza aiyé goi. Allare sini félaiye, ar sini félaiye. Allare sini félaiye, tar bútore ebadotor moza zeto táiye goi. Eto maze ki tara zeto ma hotá iyan hoiye, eto ma tar zubanot hotá neli giyé goi. Bacár wazir hoto, bacár wazir sahab, one añáre bacár wazir bani bolla buli gore, bacár wazir bani neka buli bolla buli gore, añáre nito aiccé de, añí uggwá beci golti wala manúic, añí uggwá yar age uggwá dahái accílam de manúic, yahá tok bacár wazir foijjonto singa dito giyam de, hén uggwá manúic. Hén ki manúic añí? Manúic, ki mane hoó de? Allah tabarak wa taala zuban kúli diye, kuñurore den zuban kúli diye, endilla januarore den zuban kúli diye, agar agar zubanor maze Allah kudrot, Allah ki? Kudrot, Allah duniyar maze mujiza ke mujiza. Poigambor to khelmar háiye. Ar ekku maze uta hoó de, añí bacár dorbaror maze kiyólla singa dito giyé de hoi fare na. Ar bacár górot to kessú no hásil gorí no lage de. Edin naki bacár górot singa dito giyé. Edin bacáre, bacáye, bacáni re hoó de, bacáni re, bacáye, bacáni re, nizor bouore hoó de, mor bibi, iba mor gordiya, ibare mui neka diyum de, uggwá nehayot uggwá gorib, uggwá nehayot uggwá, azinna binna háito no táke de, híndilla gorí, zibá niki Allar ebadot gorí, híndilla gorí neka diyum diya. En honor badi badi, mor dilor maze boli giyé de, añí ehón sur gorí dile, dui tin are sóinna re aiyum de, ya to dace dace táke ar diyum de. Yián ore cúri di, bacá zerbo hár zori bolla buli re, cúri no gorí, endilla mosjidot zaiyóre, Allar gór mosjidot maze zaiyóre, ebadot goribar sonnat óiye diya. Kiyór sonnat óiye diya? Ebadot gorar sonnat óiye diya. Ói de fúniye kore ki óiye? Tok tok kore. Taile ki óiye? Mor muhtaram bái o dustó, Allar banda íte ebadot goitte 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 goitte, ebadot goitte goitte, zettór maze ebadotor moza buzí giyé goi, ar nizor zubanottú sóccai ziyan asé yián, age ziyan misá ham goijjé, beci bura ham goijjé, Allah tabarak wa taala ki tar zubanottú niyalai diye naki no diye? Mor muhtaram bái o dustó, añí to honor iye, honor taimor maze, aijjar zindigi yiánor maze yó, Allar ebadot zodi sóiyi gorí gorí dite gele, Allar foroz zodi tom babare gorí dite gele, taim motin adai gorí dite gele, Allar Kuranor zeén hoiye yián mani dite gele, nobir hadisor maze zeén hoiye yián mani dite gele, nobir torika mani sóli dite gele, Allah tabarak wa taala añí to no fariyo, agar agar sahaba keram ókkole, sentalor bidate Allah to mani dite gele, illa añí to no mani dite gele, faijjum de. Becók faijjum. Incállah na? Incállah. Becók faijjum. Mogor iman ki táka foribo? Kek táka foribo, mozbut táka foribo. Mor muhtaram bái o dustó, aijja nomasi zodi manúic ókkolore, edin edin buraittú rukiyóre, bálaittú rukiyóre diyóre, aijja hén nomasi añí eddomare hoitó na. Fore na no fore? Fore. Goto bosór hoiyi de, goto hono hobor nai. Asé na? Goto bosór hoiyi de, hono hobor asé na? Ar Bormat táke, ar ekbar sato bái. Cúddo sato bái no mogor. Eri India accíla. Hode mori za. bútore mosjid ot nomaz foitto bole manúic. Hoó de biya. Mosjid ot nomaz foitto bole. Ere hádis ot hoó de no, Kuran ayat fori hoó de no, ki Allar rahmote ki bole, nauzubillah min zalik, ki jonnotot de bole? Ki de? Ki hoiye na ki hoiye? Naki no? Te tar bútore abar iman asé naki nai, onora hoó na? Mor muhtaram bái dosto, soron mor ar bútore abar jonnotot, Bodoror din hoto kuran dettu. Biyan abar rahmar hádis foijji, Kuran ayat uggwá. Zibá niki zanagar maiyafua de, zanagar morotfua. Biya táiye zana goille, biya tá din zana goille, tui tará ki gorá? Há na? Hotá boli gorá fore, ki gorá fore? Ar biya tá din ki gorá fore? Dura mara fore. Dura mara fore. Allah ke Rahman ar Rahim so. Ar biya tá zodi burai goijjé zodi gile dura mara fore. Ar biya tá goijjé zodi gile ítara duniyattu hótom gora fore. Ki gora fore? Hótom gora fore, fore naki no fore? Allah saidde buli, ar biya tá zin asé, iín zodi finda goijjé zodi gile, ítara duniyattu hótom gora fore, hoi faitto naki no faitto? Faitto na. Insán mane insanottú mukto, kettú mukto? Gorgiyóre hattú de. Insanottú de. Ar gura marile hítara agiya bai cinde, kalam mare sáhawot beci óibo de yiánor zoriya, tara bule gori berai duri, yiánor zoriya Allah tabarak wa taala, Allar banda ókkolore gura marile gunattú fak ói zaibo goriya. Yar baade hítara nize nize miya bibi ónor baade, tarare halal gori ónor baade, ar mikká zaiyóre bibinno bodkari ham gori dile, ítara hékkuare duniyattu hótom gora za. Insaf borabor goijjé naki ulta goijjé? Borabor goijjé. Borabor goijjé na? Borabor. Borabor goijjé. Mor muhtaram bái dosto, e hotá yián ar hoi. Namaz fori na, bála hotá, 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 in hoiye ni na te, in to amar hoiye de. Astagfirullah. Tui mari felaito hoiye de no to. Allah, Allah. Mari felaito hoiye de no bole. Allah. Mor muhtaram bái dosto, aijja imandar ókkolor imanor bútore hondilla hondilla bedar ókkol so. Allar Kuranor ayat, yar age Yahudi Nasara din accíl, Abu Jahil accíl, Firaun accíl. Firaun aiyé Hozrot Musa aláihis salamor uore ki nazil óiye? Tourat ki? Tourat. Ere tuáñra en nobi ar namaz foro. Wa aqimus salat. Tuáñra namaz ki goro? Kayem goro, en hoiye. Er bútore Ítara ki goríbo? Nomaz no foitto hoiyé de, nomaz foitto hoiyé de, yián ore buzai di. Nomaz no foitto hoiyé de, híndilla gohari adare, Arabir maze lekí dito. Arabir maze ki goríto? Lekí dito. Ítara mon zobano, Allah diyé dilla, tara gorí dilla. Mor muhtaram bái dosto, yá yó zobana halot ibá ehón aigiyé naki no zagói, ar yá imandarir bútore zodi ore, endilla betélla betélla halot fasad zodi gile, ar imandari ónor bade yó, imandari bosti ónor bade yó, halali geza ónor bade yó, imanor ferot ónor bade yó, imanor dhek mari mari bade yó, ar yá añárar bútore endilla betal fasad zodi gile, Allah tabarak wa taala añára zodi Allar ebadot gorí dile Allah añárar ebadot kobul goríbo na? Goríbo na bái? No goríbo. Kiyá? Nizor bútore ki asé de? Bezar asé de. Bezar ki amar bútore no goríbo na? Goríbo de ar ki dibo de? Mor muhtaram bái dosto, duniyat zodi bezar boni ore, bezar tiya boni ore zodi, ar tuti boni duniyat zodi dile, tóile kiyamotor marar maze zai, in bekkún dor hoi zaibo. Ela ar bekkún imandar, ar bekkún kidar? Imandar. Dusra dettor maze hári belaibo, na tuáñra hotá inde. Añí imandar ne, moulovi sáb imandar, ya moulovi sáb imandar ne, buzurgo sáb imandar, ya to amar imandar, ya to amar to imandar. Dusra dettor hári belaibo, he tuáñra maze hoi belaibo de, duniyar maze imandar de majilam ne, naki beimandar de majilam? Mor muhtaram bái dosto, etolla hás gorí iman yián asé, iman yiánore pakka goitté, iman yiánore pakka goitté. Allah te Allah Rosulor muhabbot, Allah Rosulor muhabbot, Allar muhabbot, nizor kolbor bútore no foribo. Duniyar muhabbot tuáre, nizor hujjattor muhabbot tuáre, bibi baccattor muhabbot tuáre, bule duniyar maze zedin jinis asé, in bekkúnor muhabbot tuáre, Allah, Allah Rosulor muhabbot nizor kolbor maze no foribo. Toi imandar de buzí. Toi imandar de ar buzí, imandar muhabbot no foribo. Aijja Allar muhabbot, Poigamboror muhabbot, hattú asé? Asé né? Yar maze Allah taala hotá hoór na ki ba? Na, na, na. Madrasar maze Kuran telawa, Kuran ki gorer? Kuran telawa gorer, ar hattú gana diye, góror bútore. Ki diye de? Gana diye. Ar namaz forer, namaz forer na, de, hé, mone gorer de duniyar halot, endilla halot ói giyé goi. Ar namaz Allah tabarok, hé, mone gorer na. Cót maze 10 zone namaz foille, ar 90 zone ki gore? Namaz no fore. 10 zone namaz foille, 90 zone ki gore? Fori de. Fori de. Aijja imam sáb hutba der de na, ki der de? Hutba der de, zai de. In hono waz diya? Cóitane waz de. Mor muhtaram bái dosto, Allah Kuran ot hoó de boni Adamor zat ókkol, kiyór zat tara? Boni Adamor zat ókkol, tuáñra tuáñra wada no loine, cóitanor etteba no goriba. Tuáñra zodi cóitanor etteba goro de óile, cóitane hoó de beci zulum gor, zulum gor, cóitane hoó de zulum gori ar bútottu, zulum gori ar bútottu, tuáñra ekka cóitanor tó bazi zaito, tuáñra cóitanor kúda no mano. Ar mosjidor maze hutba der de thaimor maze, namaz foitto zawar de thaimot, etto maze hezur ar tuzu diye, hutba der de mori zaba aijjo, esa bade zaiyum de en hot de diye, cóitanor kúda mani na, nauzubillah min zalik. Har kúda mani na. Imam sábe hutba der de thaimot, hutba dibar agottú hor lage ore, mosjidot lage ore. Cukkurbare Juma for azan dibar fúañti fúañti zedin ham asé, in bekkún haram ói zagói. Bekkún ki ói zagói? Haram. Haram ói zagói. Jumar lagói ore cukkurbare foila azanor entezar goron na. Islami dormor maze mumin zin asé, in Allah wajib. In Allah ki? Wajib. Wajib. Mor muhtaram bái o dosto, aijja endilla hutba fora zargói, waz fora zargói, boyan fora zargói, hutba fora zargói, sunnot to fori no fari. Ar mor muhtaram bái o dosto, hutba dibar, hutba fora thaim forzonto duanor cúrut boi mari diye, otoco ki, imam sáb aijja hutba der de, foila hutba der de, sani hutba táiye goi, yar bade zaiyum dóriya. En hoó de Allar banda ókkole, en gorí Allar naformani goródde Allar banda ókkole, Allar naformani goródde no, cóitanor etteba goródde, cóitanor kúda mani diya. Cóitanor kúda mani ki óibo? Gumra óibo, ki óibo de? Gumra óibo. Gumra óile kal kiyamotor maçor maze, mane zin bekkún de jahannamot za foribo. Hore za foribo? Jahannamot za foribo. Mor muhtaram bái o dosto, aijja héen gorí gorí zodi bout din zodi duniyat zaibo zodi gele, kal kiyamotor maçor maze Allar poigamboror muúntu, Allah Rabbul Izzotor muúntu keén gorí zai dibo? Rasta asé né? Rasta asé né? Nai. Mor muhtaram bái o dosto, Allah de Allar Rosulor hotá hoó de héen thaimot imandar zin asé inor bútottu, imandarottú gaar maze zin kec asé, kec in ói lage no foribo né? Toi buzí faijjum de ki, ar gaar maze kec asé zin ói ói de, yar zora buzí faijjum de mor bútore iman asé ya, iman asé ya. Noóile, agun zodi gaar kec furano, gaar kec furano, otoco bibi bacca loi maza gorar maze, gorar maze, aisi buji gorar maze, otoco arzu ki gorar maze, sai bani hanar maze, fura tanar maze, anta hanar maze zodi din hari zaibo de gele, buzí faijjum de ki hoto mor bútore iman nai ya na. Imanor komzuri yián ki? One mane buzá laibo, buzá laibo. Poigambore dolil hoi dibo na re. Allah ye Kuran or maze hoi dibo. Mor muhtaram bái o dosto, etolla hoór de, muúntu asé de zindegi yiánore bari banaibálla kucíc goró. Ziyán ziyán ziyói. Zendilla kúti ói giyé yián zagói. Asé de ek din mane, dui din bái, 1 gonta mane, 2 gonta bái, 5 minit mane, 10 minit bái, bicár asé né? Asé né? Hono ki guarantee di honi faribo? Motor to zodi Azrail aiyé, Azrail aiyé, Azrail aiyé, ó Azrail, ekka gori ekka gori diya. Ar to mal tala asé, tumra ekka gori ki diya bái? Zakat ar círin di félai, sodka hárat goríyore, arekka gorí duniyattú zai. Hári bone de, Allah de, bone de, ar foigambor niki? Foigambor na, foigambor ruh buijjé de na, Allah ki hoi? Ejazot loi, foigambor ki goríbo na? Ruh goríbo na? Añára to ejazot loi bone de. Accá, fakka mari, tuñí muhóttu, sohóttu no lage, ki óibo de? Zaibo de, mor muhtaram bái dosto. Etolla nizor bútore iman ziyan asé, kiya imandar uore tuñí manúic. Imandar mosjid táki, imandar gaza hái, mogor Allar ebadot no gorí dile, imandar uore tuñí, imandar mosjid táka, iman uore tuñí bek ki ói zaibo? Bekar ói zaibo, ek ki ói zaibo? Ekkán ham gora dóilla. Ziyan Allah kiya no buijjé? Iman no buijjé. Ziyan Allah iman no buijjé. Gar iman diye híta tui tui bála gore ne? No gore. Iman no anar bawjud yó tará to mondirot zai ki bála zai gore? Mombati zolai zai gore? Zai gore ne? Agarbatti zolai zai ne? De, añárar imandar, imandar din asé, Allar wali banaiyé din asé. Añárar Islami dormor maze, Islami dormor dahá óile bana din asé. Inottú hono ki nai. Bekkú to hono no gore. Yuhudi Nasara din asé, Hindu din asé, ar gair Muslim din asé, in bekkúnottú 7 dinya, 10 dinya, 15 dinya, ar imandarottú hono din 10 dinya hono din asé, asé ne de? Fottí din 10 dinya, 15 dinya, taráttu kiyó? Hono kiyó, ore taki de ekkán. Yá, añára ki dóra zaibo de? Te dóra no zane, ki no zane de? Te dóra no zane de. Híndilla betéilla zaga foijjonto zodi ore hédmot saborí dórile, aijja añáráre imandari, iman, Allar iman kobul gorónor baade, Islami dormot dahál ónor baade, Allah tabarak wa taala, Allar hókum mani zodi gile, nobir torika mani zodi gile, ahérator maze, añí edde onolla hedin de rakónor baade, edin ayaci kúci rakónor baade diyo, Allar dorbar maze 10 dinya, hók gorí Allah toiyar ne dóne añára, añára híndilla imandar, híndilla imandar, kal kiyamotor moidan maze, híndilla imandar, híndilla imandar, honodin fase zaibo na. Kiyamotor moidan fase zaibo na baade. Moibo, kiya? Iman olar ze training accíl, e training bad di, gar training to kiya? Iman or ham yara cíl yara cúru di, gar iman or ham ókkol ki goijjé? Cúru goijjé. Hétolla mor muhtaram bái dosto, hás gorí, motor age age hamar fán iman no loi dibo, moribar diri gile, iman no loi duniya duniya bar diri gile. Duniyait to kamiyabi, hoçé kamiyabi, ahératot to kamiyabi. Sirif kule dile lulo. Iman nan. Kolima fori duniyait to deka jodi dile. Abar to abar. Feri, feri, ar tola far ki nai. Hono tension nai. Tola hás gorí mor muhtaram bái dosto. Allah tabarak wa taala ekzon Allah hoiyar na, hunar, hunar nai. E fañs wokto nomaz Allar mosjidot zai foribo, nizor ma boin zin asé, inore ze zettún fare zettún fañs wokto nomaz fore na no fore, no foille hukum goribolla, forot deki tarare arekka tahajjud sate foribolla. Fuain zin asé, inore, fuaindore, fuainore, fañs wokto nomazor hukum goribolla. Endilla dinor cók foida óde, Allar loiyóre muhábbot foida óde, Allar Rosulor muhábbot nizor kolbor bútore óde, foida óde endilla dine, endilla din, endilla din trainingor maze dahál goribolla. Zedún Allar banda ókkol gumra rasta ektiyar gorí, e Allar banda híinore sirate mustakimor torof, sóiyi rastar torof ruju goríbolla, balair hukum furaittu mana goríbolla. Allah ekzonore hoiyar na, duniyar hoiyar nai, bekkúnore amol goríbolla toufik diyouk.